Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ 5. K'aw jaw hk'oˆ lo mui taˍ ve teˇ g'aˇ ve laꞈ sha paˉ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo loꞈ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve teˇ k'oˆ htaꞈ awˬ hk'aw hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ taˍ leh, yinˉ suhˍ maˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Liꞈ oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ leh yinˉ tcuhˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ tuˬ a shu te kuiˬ ve le tehꞈ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ leh, awˬ hk'aw lo nyi tuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. Liꞈ oˇ ve htaꞈ hpeuꞈ keunˍ nyi keunˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ca maˇ mawˬ ve pa taw, ngaˬ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, Taˇ hawˬ. Yuˇdaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve laˇ caˬ shiˉ tehꞈ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve awˬ geu hpehꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, g'aˇ peuˬ. Hk'e te leh, liꞈ oˇ ve htaꞈ kaꞈ, yinˉ tcuhˉ taˍ ve suhˍ maˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, k'aw jaw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh awˬ k'aw ji lo maˇ k'oˆ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ k'aw ji lo maˇ k'oˆ, huˉ chehˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ oˇ ve lehˬ, tiˇ pehˍ ve htaꞈ hkanˍ jaw peuˬ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hkaw suhˍ maˬ cawˬ leh, mehˆ shiˍ suhˍ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ oˇ ve suhˍ shiˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai tcuh taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ ha suhˍ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ ehˉ laˬ leh, k'aw jaw hk'oˆ lo mui shehˍ hpaˇ ve laꞈ sha paˉ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo vawˆ taˍ ve liꞈ htaꞈ yawˇ yuˬ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ ve teˇ yanˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh leh chaw mawˇ chaw kehˉ 24 g'aˇ lehˬ, yawˬ ehˉ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le tiˍ cawˬ leh, sha hawˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve shi mvuhꞈ hku vawˆ taˍ ve yoˬ. Sha hawˉ ve oˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hui bon lawˬ ve hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˉ htaꞈ k'a leh k'oˆ ve, Liꞈ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, yinˉ tcuhˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ tuˬ nawˬ te keunˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ suh ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha awˬ pon chaw yaˇ hui htaꞈ nawˬ vuiˬ hk'awꞈ peuˬ. Yawˇ hui lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ pon mvuhˇmiˬ yaˇ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ te piˇ peuˬ leh, yawˇ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'a muiˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi leh, k'aw jaw hk'a caw zuhˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh maˇ jaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ meunˍ awˬ meunˍ pawˆ, awˬ hinˉ awˬ hinˉ pawˆ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve, Tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yawˬ ehˉ lehˬ, kanˇ paˆ teˇ ceuˬ, mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ ceuˬ, yawˇ yan ve teˇ ceuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le lo cawˬ ve teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. K'aw jaw hk'oˆ lo mui shehˍ hpaˇ leh yawˬ ehˉ htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, yawˇ yan ve teˇ ceuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ leh uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˇ hkeh lehˬ, Aˍmenˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, boˆ taˍ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ.